М-12 автотрасса строительстви Чӑваш Еншӗн кӑна мар, ҫӗршывсен шайӗнчи пысӑк проект шутланать. Магистралӗн 95 ҫухрӑмлӑ сыпӑкӗ Чӑваш Республики урлӑ иртет. Ҫул тӑвас ӗҫ 2024 ҫулччен пырать. Пӑрачкав районӗнче пурӑнакансем йывӑр тиевлӗ машинӑсем иртсе ҫӳренипе кӑмӑлсӑр. Ҫулсем юрӑхсӑра тухнипе хӑйсем те ҫӑмӑл автомобильпе тухма пӑрахнӑпа пӗрех. М-12 магистрале хатӗрлеме Ҫӗмӗрлене Пӑрачкав районӗнчен Сиявӑри карьертан хӑйӑр турттараҫҫӗ. Ҫак ялсенче пурӑнакансем кунӗн-ҫӗрӗн тусан пулнине, унсӑр пуҫне ҫулсем юсавсӑрлӑхне палӑртаҫҫӗ. Вӗсене кам тата хӑҫан юсамаллине эпир те уҫӑмлатма ҫула тухрӑмӑр. Эсир уяр ҫанталӑкра килнӗ, ҫумӑр вӑхӑтӗнче пулсан шӑтӑк-путӑка лексе анса ларма пултараттӑрччӗ. Темиҫе ҫӑмӑл автомобиль ҫӗмӗртӗмӗр ӗнтӗ, терӗҫ пирӗн пултарулӑх ушкӑнне кӗтме тухнӑ Кожевенная салинче пурӑнакансем. Людмила Петрова шӑпах ҫул айккинче пурӑнать. Кунӗн-ҫӗрӗн карьертан хӑйӑр турттаракан техникӑна пула ҫунӑ тумтире урама ҫакма ҫук, вараланать. Каҫсерен хӑлхана хупламалли хатӗрпе, берушӑсемпе ҫывӑратпӑр тет. Ҫывӑраймастпӑр, пӳрт прям кисренет. Кухня пирӗн пӳртрен котельнӑй тунӑ та отдельно. Пӗлтӗр вот анчах Камастан ҫӳреме пуҫласассӑн прям ҫапла ҫурӑлса пӳртрен уйрӑлчӗ. Карӑмӑр страховой компанине пире каларӗҫ, йӑтӑнса ансан, ҫунса кайсан тек компенсировать тӑватпӑр, тӳлетпӗр терӗҫ. Вот халь сентябрьте халь ачасам турттарма пуҫлаҫҫӗ ачасене шкула тоже. Ашшӗ-амӑш вот Лена тоже каларӗ, мӗнле чун-чӗрепе кӑларса мала, лартса вӗсене. Ӑҫта мӗнле аварине лекеҫҫӗ вӗсем, ӑҫта штыка кайса сикеҫҫӗ. Ку ялта аптека, медпункт ҫук, пӗртен-пӗр райпо лавкки ӗҫлет. Эмел илме Пӑрачкава кайса ҫӳреме тивет. Такси водителӗсем пӗр енне 300-500 тенкӗрен кая мар илеҫҫӗ. Рейс автобусӗ ку тӑрӑха ҫӳреме пӑрахни виҫӗ ҫул ӗнтӗ. Ялта пурӑнакансен ытларах пайӗ ҫичӗ теҫетке урлӑ каҫнӑ. Пурӗ кунта ҫӗре яхӑн ҫын. Юрий Фадеев ӗлӗкрех вӗрентекен пулса ӗҫленӗ. 40 ҫул каялла совет тапхӑрӗнче сарнӑ вӗр ҫӗнӗ ҫула курсан питӗ вӑйлӑ савӑннӑччӗ тесе аса илет хӑйӗн шанчӑклӑ тимӗр тусне хускатнӑ май. Щебенки тут кот наплакал. Халӗ ҫак ҫула курсан чӗри ыратать, тет Юрий Павлович. Кукӑр-макӑр шӑтӑк-путӑклӑ ҫула парӑнтарма ҫӑмӑлах мар. Карьер шӑпах ҫак икӗ ял хушшинче вырнаҫнӑ. Ытти вӑхӑтра киле 15 минутра ҫитме пулсан халӗ кунта пӗр сехете яхӑн майне пӗлсе автомашинӑпа хуллен кайма тивет, тет вӑл. Больницӑна кайса килмелле, то лекарство илме. Вообще аран-аран-аран 40 минут пӗр сехет патне. Бензин питӗ нумай пӗтет. А скорый помощь тоже килмест. Шкул ачисене турттараҫҫӗ, тӳнсе каять. Зоя Филипповӑн мӑшӑрӗ юн пусӑмӗ ӳссе кайнипе аптрать. Кирлӗ вӑхӑтра васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ килсе ҫитеймесрен питӗ пӑшӑрханать. Ҫак тӑрӑхри ачасене Кудеихӑри шкула автобус турттарать иккен. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн ҫула юсас шанчӑка ҫухатмаҫҫӗ-ха Сиява, Кожевенная ял ҫыннисем. Ҫапах та республикӑри вӗрентӳ министерстви хурав пама васкамасть-ха. Чӑваш Енри транспорт министерствине те ҫыру ҫыртӑмӑр. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн интернет-йышӑнӑвне, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне, прокуратурӑна та ҫак ҫивӗч ыйту ҫинчен пӗлтертӗмӗр теҫҫӗ ҫак ялсен хастарӗсем. Пирӗн пата кунта кӗрсе тухма кӗҫех МЧС вертолечӗ кирлӗ пулать. Пӑянам патне килме те кӗҫех пӑрахатпӑр теҫҫӗ Ласкеевсем те. Чылайӑшӗ кунта Мускав тата ытти аякри хуларан килсе ҫурт туяннӑ. Пӑрачкав районӗн хӑйӗн карьер пур. Ҫак ҫулсем ҫинчи шӑтӑк-путӑка вак чулпа саплама мӗншӗн никам та яваплӑх илмест тесе тарӑхаҫҫӗ вӗсем. М-12 питӗ пӗлтерӗшлӗ проект пулнине ӑнланатпӑр. Эпир хирӗҫ мар, ҫапах та мӗншӗн ахаль ҫынна никам та хӗрхенмест теҫҫӗ ял ҫыннисем. Йӗпреҫ, Березовка, Кудеиха автомобиль ҫулӗ республика пӗлтерӗшлӗ шутланать. Кожевенная Гард вара муниципалитет тытӑмне кӗрет. Вӗсене юсассишӗн, пӑхса тӑрассишӗн «Автодор» компани яваплӑ. Ял халӑхӗ куҫ пек кӗтет. Чӑваш Республикин ертӳлӗхӗ ҫак ҫул лаптӑкӗшӗн яваплӑ пӗрлешӳ вӗсене пулӑшасса. Республика кӑларӑм валли Пӑрачкав районӗнчен Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.